Кытшӧн ветлӧм, ворсӧм да аслыспӧлӧс мойд. Республикаса юралысьлӧн выльвося коз чукӧртіс челядьӧс Комилӧн быд пельӧсысь. Виктор Савин нима драма театрлӧн артистъяс петкӧдлісны ныв-зонлы «По щучьему велению» мойд. Челядьлӧн гаж йылысь висьталас Анастасия Тюрнина. Маргарита Бабюк юралысьлӧн гаж кежлӧ воис Воркутаысь. Искусствоя школаын велӧдчысьӧс татчӧ корисны эз прӧста. Сійӧ тшӧкыда петкӧдчӧ сценаын да вермӧ конкурсъясын. Платтьӧсӧ бӧрйис мамыскӧд, шуис, лоас принцессаӧн. Я подумала, то, что классно. Поеду обязательно. У меня мама любит желтый цвет сильно, и я начала от нее любить. Быд том кӧсьт мича пасьтасьӧма и быдӧн мыйынкӧ енбиа. Ӧтияс вермисны школаса олимпиадаясын, мӧдъяс спортын. Найӧ уна велӧдчисны да зілисны, и со воис кад козинъяслы. Мы танцевали, играли. Дед Мороз очень веселый, Снегурочка тоже. Ну, красиво здесь очень. Я просто поднимаю настроение ребятишкам. Новый год — это же чудеса, это что-то преобразование. Я их крашу по их желанию, а иногда и сама придумываю. Ну, чтобы чуть-чуть какая-то сказка была, чтобы настроение у детей было хорошее. Ведь сама заряжаешься от них своими эмоциями. Ребята, сегодня в этом зале сидят лучшие ребята со всей Республики Коми. Согласны со мной? Да! Я очень рада, что вы это признаете, что вы это понимаете. И если вы это понимаете, значит, вы знаете, какая на вас возложена ответственность сохранить это звание лучшего, лучшего в своей отрасли. И я очень хочу, чтобы Новый год воплотил все ваши мечты. Есть у вас какая-то мечта заветная? Сценаын «По щучьему велению» мойд. Ныв-зонлӧн синъяс водзын вӧвлытӧмторъяс. Юкмӧсын ва и весиг ловъя сир. Вот удача! Щука, конечно, настоящая. Вот таких гигантских размеров, мы ее выловили в одном из морей, океанов и транспортировали сюда. И в этом тоже помог наш театр. Сердцу хотелось чудес, сердцу хотелось добра, потому что я очень люблю ставить сказки. Этот материал на основе русской народной сказки «По щучьему велению» я написал еще в 2008 году. То есть она лежала много-много лет. Вот. И вот в театре была возможность эту идею реализовать. Выльвося мойд пуктігӧн мӧвпалісны сӧмын режиссёр, но и ворсысьяс, висьталӧ Евгений Сафронов. Ӧд челядь аттьӧалысь видзӧдысьяс. Но такӧд тайӧ кывкутана удж. Ныв-зон оз радейтны ылӧдчӧм. По щучьему велению, по моему хотению, ну-ка, ведра, в дом ступайте, да воды не расплескайте. Юралысьлӧн коз дорӧ воысьяс «По щучьему велению» мойд видзӧдісны медводдзаясӧн, но тӧдмасьны спектаклькӧд вермасны и мукӧд ныв-зон. Драма театрын мойд петкӧдласны 30-ысь. Анастасия Тюрнина, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал.